Tini phasal phung damchisa tamo jora Teliamura hangkor niji chuku Krishnapur bai khopjak Ronghin hathai Holodia ADC village o salsani seminar khlaijakha Tipra Mothani luajung bai. Pandao manjakha hangkor kasku Ranjit Debbarma, TWF Block Committee ni kasku Tapsi Debbarma, YTF ni GS Mohindra Debbarma no karwi kubuni adongrok. Swrang chatino puilan hambai yapharo. Chwng tini chini Teliamura district bai khopjak Mangya kami RD block 29 Krishnapur ni wngwi chwng tabuk Holodia bisio phai sokpaijak. Chwng tini one day seminar chini o jaga phai sokpaijak chini Teliamura politics ni borom gwnang Sir Ranjit Debbarma tei phai manjak phaijak district ni wngwi borom gwnang Babajit Debbarma tei phai manjak phainai chini block ni working president borom gwnang Ashok tei oro chini district ni haini hai secretary tongo Walson Debbarma tei chini oro tongo chini BC ni Holodia BC ni borom gwnang chairman Budrai Debbarma tei oro phai manjak phaijak chini TWF ni wngwi Tapasi Debbarma no tei chini district ni vice president tongo. Hwnkhe chini oro TWF tei YTF ni wngwi tei Tipra Motha ni wngwi chwng tabuk jotono miliwi seminar khlai tini seminar wngnai. Chini omo no wngkha chwng je seminar khai tongo bwskangni sal Village Council no chwng naharwi tei Greater Tipraland 2023 ni no naharwi chwng tini omo haino kami kami o habwi bisi bisi o habwi chwng Bubagrani khorokno pirwi Greater Tipraland thansa ni lama no twiwi chwng tabuk seminar khai bwskang phainai bisi o Village Council ni bagwi tei bwskang 2023 ni bagwi chwng tabuk preparation nawi already kami kami o habwi chwng tabuk prochar khailai tongo. Kaisa bisino khobor norok nemo tini seminar. Chwng tini kaisa bisino twi seminar wngjak Holodia bisino. Ha? One day seminar salsani bagwi tini chwng khaijago seminar.